Noticia aki ainda nos ta ban bisa semi den shock pasobra nos a kere cu e cosnan aki no ta pasa mas riba e pida baranca cu yama Aruba aki. E ta den nos concepto e ta practicamente inaceptabel locual cu ta sosodiendo aki pasobra practicamente desde juni 22 si mi ta ekiboca, Tin un lei ku a drenta na vigor kual ta e Landsverordening Normering Topinkomens, e LNT. Anto esei ta delineá ku un persona den un funshon halto den e aparato gubernamental òf semi-gubernamental lo por disfrutá di un salario máksimo pa luna di 130% kompará ku e salario di e promé minister. Cual ta yega na un montante di mas o menos 261 mil florin pa aña. Anto awor ki nan sa tene cu e cabayero aki ta bin traha pa e aeropuerto di Aruba como CEO y e ta bay gana riba un miyon pa aña. Anto nos ta bisa e cos aki no ta bon. Bo ta kibrando caba den e ley cu mi ta bisa pais Aruba mes a bin cune. Ora cu Joost Meijsen ta tey tu management team di aeropuerto a maneha aeropuerto y nan a manehe bon. Anto bo ta bisa mi ariba e pais Aruba aki un tin un yu di tera cu por maneha e cos aki. Anto mi ta kere cu nos ta completamente fout bezig. P'es motibu mes lo sali un carta cu un peticion pa un reunion cu su excelencia Minister Wendrick Cecilia. Den e carta cu nos ta manda awor aki nan p'e, nos ta spera cu nos por haña un audiencia cun'e lo mas pronto cu ta posibel, pasobra tin hopi, hopi trahadó na aeropuerto ora nan a lesa e noticia aki y e salario cu nan ke bay paga e cabayero aki ta, mi ta bisa, desproporcional. Anto bo ta desvia completamente di un ley cu ta existi awor aki nan na pais Aruba. E hecho ta keda cu pakico bo ta bay ta violando bo propio ley. Anto aki nan ta caminda cu e rabi porco ta cruel. Awor e dolor ta bini pa bo. Pasobra nos ta bay drentando, Dios mediante, binti 26 aña di negociacion di contrato colectivo. Ya, y nos sa cu un di e tareanan di Recursonan Humano di Triple A NV tabata ta pa elimina sindicato completamente for e riba aeropuerto. Esey tabata un di su tareanan, pero e sindicato sta tin mal noticia p'e, pasobra den e ultimo simannan aki sindicato sta a crece masha grandi mes bou di e empleadonan di Triple A NV y p'es motibo mes nos ta bai tin un reunion ku tur nos miembronan i esaki ta bai ta un di e puntonan di agenda tambe pasobra mañan ku nos kuminsá negoshá e kontrato kolektivo. Ningun direktor bo por kambia. Esei so no ta nada. Kon bo ta bin bisa mi ku no tin plaka pa e trahadónan, pa e empleadonan kualnan ta esunnan ku ta pusha e kompania? I siendo ku aeropuerto a krese. Juist. I ku ki kara bo ta bin bisa mi esei? I menos e director nobo cu ta bay sinta aynan cu ta bay ta cobrando un dineral. Abo cu ki cara bo tin bisa ay boso kico nos mester hala paha mara pasobra no tin suficiente placa nos ta bezig cu proyecto binti 30 cu yen storia di kabouter no sorry sho si boso mester comete eror akinanan e ta bay bons bek ariba bosonan pasobra na final di cuenta e minister lo tin bay keda responsabel pa decisionnan cu e ta tuma. Anto p'es motibu mes nos kier of nos ta bai solisitá un audiencia ku su persona pa nos wak te kon leu e relashon ku Schiphol Group aki ta bai kontinuá. Paso aparte di esaki nos a skucha tambe ku ta intenshon pa bai bende Schiphol Group akshonnan den e kompania di Triple A NV. Mi ke men ta loko bo sta birando.